Tikulandileni omvera konse kumene muli programu inonso yakandimverere tsiku la lero. Tikudziwa makhala mukitsatira bwino programu imeneyi pa television komanso pa wireless. Nthawi zonse timakamba programu ino kuti mfundo ndi ngabwi komano phokoso limangokhala lochepa chabe. Ndipo muli ndine Frederick Tom monga nthawi zonse programu ya lero sindili ndekha ndilinso ndi mzanga Chawez Banda. Tikulandireni Chawez Banda programuso ya tsiku la lero ya kandimverere. Ndathokoza kwambiri Frederick. Unali usiku tu wa Flames ati nali ku Tunisia uko. Yabwerako akuti ndi 2-0 Mukudabwa nazo? Zodabwitsa sina ngati ndipo chiwanyowani. Timayembekezera zonse za nyowani. Aya bene. Za Flames ndizakambe tsiku lina. Komano chachikulu chonena kuti timafuna na feso. Timu ya Twitter machita zoti tizisangalala. Chinthu chimodzi chimene chimandimvetsa chisoni kumbali ya osatira masewera mpira ndichakuti samadya nawo samapindula chilichonse chimene iwo amangofuna iwo angopereka mtima wawo chimene amangofuna timu iwine apite kwa wakutani akusangala chimene amapindula nchiti koma nthawi idzakwana tsiku lina tidzasangalala mwina koma sizizangochitika pakuyenera china chake chachikulu chidzachitika kaya tisasinthe mtundu wa maplayer kaya tisasinthe commitment komanso determination kaya tisasinthe administration china chake sizizangochitika zokha china chake chikuyenera kusasintha drastically kuti Flames izambe uchita zabwino tisataye nthawi ndipo tiyambepo mfundo zimene tikhale tikuzukutanso tsiku la lero ndipo mfundo yathu yoyamba Chawezi ikukhudzana ndi banki yaikulu malayi muno banki imene timaiitcha ya reserve imene ikuoneka kuti yakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zimene akufuna athandizire kuonetsetsa kuti ndalama yakunja sikusowa mdziko lino. Poyambirira pamene tikhale tikuunikira mfundo imeneyi mafuna tiyambe kuwaunikira Malawi tikamakamba za ndalama zakunja. Mafuna taunikira Malawi ndi njira zitizo zimene ngati dziko la Malawi timapezera ndalama yakunja muno Malawi. Choyambirira Frederick tinene kuti nkhani imene ikubwera pa zokambirana zathu komanso kuipatsa prominence kapena kuti chidwi chachikulu komanso precedence kunena kuti tionesetse kuti tizikamba Malawi adzitha kumvetsetsa kuti kodi tikamakamba za kufunika kwa ndalama yakunja ndi chiyani kweli chifukwa aliyese kunja kukamba za ndalama yakunja ndalama yakunja kodi mukuti chavuta nchani nkhani yaikulu ndi yakuti dziko lathu la Malawi ifeyo pa Chingereza mandife net importer tiba mukayang'ana pofananitsa pofananitsa dziko la Malawi katundu wambiri amene timagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku timatenga maiko akunja kusiyana ndi amene timapanga mdziko lathu momwe chifukwa amati net importer akatenga zimene timatumiza ndi zimene timaodetsa akachita minus ola akachotsera zimaoneka kuti zimene timaodetsa zimakhala zambiri nava kuti tuyenda kuti nazo pa budget ya dziko ija over 80% timapanga spend kuyitanitsa katundu kuchoka ku zona kwambiri ndiye chifukwa zona kuti chifukwa chokuti pali element kamena kuti pali mnusu wa katundu wakunja katundu wakunjayo kuti apezeke mdziko muno pafunika ndalama yakunja simungakagule katundu ku South Africa ku China kaya ndi ku South Korea kaya ndi ku Zimbabwe kaya ndi kuti kukugwisa ntchito ndalama yakwacha siziteka pamenepo ndi pamene pamafunikira ndalama yakunja sitigula mmakwacha ndiyeno ndalama yake yakunja imene imakambidwa imakhala mkamwa ndalama yache ndi US dollar imene anyake amachula kuti reserve currency dziko lapansi lidagwirizana kuti msintho waukulu udzachitidwa facilitate kapena kuti udzayendetsedwa kuti exchange iteke kapena kuti msintho uteke ndalama yaikulu imene idzathandizire ndi ndalama ya US dollar kale kunali amachula mu 1971 imene inatha ankati kunali gold standard amagwisa ntchito kwambiri gold kwa pang'ono gold standard ija idzabwereranso yayamba kale pakali panopa gold izisilikamba tisasokoneza gold wayamba kukweraso mtengo ku America chifukwa chokuti zikuoneka ngati kuti mavuto azachuma ayamba kubweraso chifukwa cha policies ena ndi ena amene akutani akubwera ndiyeno imene imakhala ngati safe haven kosungirako ndalama kuti isaluze mphamvu anthu amagula chani gold uja nkutenga kuwasunga fama zoti gold samafuifwa samakuka imakwerabe ndi amatenga gold uja nkuwasunga kuti tsiku lina ndalama akazayifuna akagulise chani gold ndalama yoyo ikazamba kuyenda chani kuyenda bwino izi zitisasokoneze anthu tizakabwino siku lina koma ndimayankha kuti
nkhani yaikulu ndi yakuti timakamba za ndalama yakunja chifukwa chokuti timafuna mafuta, timafuna fertilizer, timafuna mankhwala, timafuna kugula galimoto ku Japan, timafuna kugula kaya ni matayi, zovala, zakudya, zimene m'Malawi muno sizipezeka, zimapezeka kunja. Ndiye kuti tipeze zimenezo timafuna ndalama yakunja kuti tithandizire mpesa zimenezo. Ndiye kufunafuna ndalama imene yakunja ngati dziko. Ndi njira zitizo zimene zidakhazikitsidwa kuti ndalama ipezeke mmoyo mosemu. Ndi njira ziti zimene zakhala zikutibweretsera ndalama yakunja. Choyambirira kuti ndalama ipezeke mdzikomo, choyambirira chimene dziko limayenera kupanga, chimene so timakhala tikupanga, ndi chakuti ifeyo ngati dziko tiyenera kuti tipange katundu tigulitse maiko akunja. Tikapanga fodya posachedwa pa 9 April. Akatsegula sika wa fodya uko. Tigulisa fodya. Alimi akurumphi, alimi akunchinji, akunchisi, alimi akutiolo amene amapanga fodya. Kumpoto so kundava zoti kuli fodya wambiri. Tikagulisa fodya, tikagulisa thonje, tikagulisa nandolo, tikagulisa sugar, tikagulisa kaya mpenda dzuwa, tikagulisa kaya ndi chilichonse chimene mapanga dziko muno. Sono zambiri zimene muchwa zoneka ngati zaulimi zokhazoka. Cash crops. Tikagulitsa zimenezo ndi zimene zimatibweresera ndalama yachani yakunja. Amati ma exports zimene timagulitsa kupita kunja. Tikadzitumiza kunja kaya tigulitsa ku South Africa, ku China, ku England, ku Belgium, ku Japan, ma Japanese kaya ma Americans majani adipatsa ifeyo ndalama yachani ya US dollar ija ife tidzikhala nayo. So zimenezo njira yachiwiri ndiyo kuti timalandira amene amachedwa kuti ODA, Official Development Assistance. Kaya ikhala bilateral or multilateral. Tikati bilateral ndi kuti government to government. Kaya government of Japan, kaya dziko la Japan through Japan International Cooperation Agency, JICA, ili tandiza ndi thandizo la ndalama kawiri majapanese thandizo lao sili makhala ngongole zambiri amakhala ma grants ndalama zongotipatsa akatipasa ndalama ija through ODA, Official Development Assistance, atipasa ndalama zipita ku Reserve Bank of Malawi akhala ma US dollars ndalama yakunja yabwe kaya ndi ma Chinese kaya ndi ma Canadians through SIDA kaya ndi ma Americans kaya ndi ma British kale kunali DFID amatithandiza ndalama yakunja itani ibwera. Njira yachitatu kumakhala zimene machula amati remittances through the labor market channel. Inu ndi ine tindi abale athu ku America, ku South Africa, ku Themba, kaya ndi ku Canada, kaya ndi ku Japan, kaya ndi ku Zimbabwe, kaya ndi ku Zambia. Iwo aja kumene kuja kugwira ntchito akafuna kuthandiza ana ku muzi kuno kuti apite ku school, amangire agogo nyumba, athandize kupitisa ku chipatala, amatumiza ndalama yakunja ku mudziko, munthu akukhala kunja amati amene ali mu diaspora. Amati diaspora remittances. Amatumiza ku Malawi kuno. Njira imene ija ndalama yakunja ibwere imapezeka kuno. Njira ina imene imapezeka ndalama yakunja ndiye kuti kapena tikatenge loni. Njira imene DPP anayigwirisa ntchito kuti azinena kuti ku Malawi kuno adasiya 6 months import cover, iwo aja adakatenga ngongole koma kulakwisa kumene adachita ngongole ija adakatenga yachiongola zanja chachikulu chofanana ngati katapira adakatenga ngongole imeneyo ku African Bank, banki imene likulu lake lili ku Egypt, ngati njira imodzi imene yothandizira kuti ndalama zibwerera dziko mutu. Koma njira imeneyo simakhala sustainable kapena kuti yothandiza ndi izi zimene zikutipota tsiku lale chifukwa chakuti ngongole ija mafuna ndikutengera kumene kuti tsono ndalama zimabwera mu njira imeneyi. M'Malawi muno tsono magwa mavuto ochuluka tikudandaula kuti ndalama zakunja zikusowa, ama business akudandaula kwambiri ndalama imeneyi kuvuta kuti aita aipeze. Komanso izi ndi zimene zachititsa kumwina mitengo ya katundu osiyana m'masitolo ikwere kwambiri. Nene mafuna ungounikira pa nkhani imeneyi kuti tsopano nkhani ya kusowa kwa ndalama yakunja ikugwirizana bwanji ndi mavuto amene tikukumana nawo ngati dziko makamaka pakukwera kwa mitengo ya katundu m'mashopu. Choyambirira chikoza kamba ponena kuti takamba kale kuti dziko la Malawi katundu ambiri amene timagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku makomo kaya makampani kaya mzipatala kaya ma business fatu kamba za fertilizer ku Malawi sitipanga fertilizer, ku Malawi sitipanga fuel ikapena mafuta agalimoto, ku Malawi companies zopanga mankhwala ndi zochepa komanso sizipanga pa bigger scale kapena kuti ma quantities ochuluka kuti tikoza kuchita suffice okukwaniritsa zipatala zonse sizingateke. So ndalama yakunja
imafunika kukagula mankhwala amati strategic imports mankhwala fertilizer komanso fuel kupatula apo makampani amafuna kuti apeze zipangizo kayafuna ngati makampani ophika mowa afuna kaya moti eti ayinota akagule kunja afuna maboto nimaona hivi na kato civils katundu wao mangira project ya mazija mauda kunja akaudese kunja so ma raw materials zipangizo zimene makampani amagwirisa ntchito ama inana kule kuti akatenge kunja so zimene zizi zimapangitsa kuti kusowa kwa ndalama kuja makampani kaya ndiboma kaya anthu wamba ndalama ija akaipeze sono pamsika umene amati black market ija chifoti ndalama ija imapezeka mozemba komanso mosavuta aineka black market ija amaikweza mtengo mupita kuti mmabanki ngati panopa ku banki ndi 1751 kwacha mukapeza kuti black market ili 3000 chifukwa kuti ku banki kuja ndipo ni maamva Reserve Bank Governor Bambo McDonald Mafuta Mwale ananena kuti 90% ya ndalama zimene zimapezeka pa black market zimachokera ku formal sector. Unaweza kuti zimachokera ma ADBs, zimachoka ma authorized dealer banks, mabanki amene ali ndi certificate, amene ali ndi license yoda zibanga trade in foreign exchange kapena kuti FX. Ndalama 90% imachoka mabanki ati amene nkumapita pa ntengo, nkumapita pa siboliboli, nkumapita ku informal sector. Nifake nimafolonera kuti muzaona kuti chifukwa kuti ndrama ija mabanki musiku pezeka anthu akuipeza panja pa banki pa siboliboli imakhala yodula neda ganizana kampani ikuphika sopo kampani ikupanga kaya mapoto ifuna ikaone zipangizo ku South Africa kuti ipange mapoto ipange sopo ipange mafuta ophikira koma ndrama ija momoti akaipeze pa 1751 ku banki akaipeza pa ntengo pa siboliboli ati 4000 kwacha so chikuchititsa kuti ndrama ikapezeke ku banki nimalize kaya ndrama ija momoti aipeze pa 1751 kwacha imene Reserve Bank yanena kuti ntengo ovomerezeka pa msinto wako acha ni dola ni 1751 koma banki iko siku pezeka anthu afuna kuchita malonda akaipeza pa 4000 or 3500 pa ziboliboli nakaoda katundu ku South Africa kubweresa kwa anthu aja asintha ndalama chamodula kwa asintha modula katundu uja ankulisa mochipa kapena mokwera tena wena kukwera ndi nkhani imene boma likuti lifuna litetse nkhani yake imene kwamba tsiku lero nditi ndimene so muzaona kuti chifukwa chakuti ndalama ija sikupezeka mmabanki kumene imapezeka mochipa ikupezeka pa ziboliboli ikupezeka mmagali modo mwa anthu mobisa ikupezeka mnyumba za mwenye mobisa ndalama ija akaisunga ku banki anthu akaipeza nakaigulira zinthu kunja ataipeza pa mtengo odula zikupangitsa kuti katundu malayi muno akwere chani akwere mtengo ndiye sakufotokoza kuku anthu ena aje aisesa amvetsetsako tsono chimene chikudabwisa ndi chakuti izizi tikudandaula pano mbuyo omwe anthu akumafusa tikuti mbuyo omwe nchifukwa chani samadandaula ngati zimenezi ndi mafunano indine iniyo mundithandize kuyankha funso limene ponena kuti mwafusa bwino nchifukwa chani mbuyomu anthu sankadandaula komanso ndalama yakwacha sinkavuta chonchi ndiye ndimafuna ndinene kuti boma lakhazikitsa njira zingapo chonde tiyesese tifotokoze kuti kodi boma lakhazikitsa chani koma ndimafuna ndinenepo chinthu chimodzi Bambo Mafuta Mwale anenapo ngati Reserve Bank Governor anena kuti chimene tikupanga ulendo no chakuti tifuna tionesetse kuti tithane ndi black market kapena kuti msika wa ma US dollars ni ndalama zina zakunja osavomerezeka umene anthu amachita pa siboliboli mabuti ya galimoto mnyumba zawo pa game kulilongwe boma likuti chifukwa chakuti anthu amakatenga ndalama zimezi ja nakaitanisa katundu kunja modula nazagulisa malayi modula kweza mitengo boma likuti aliyense amene ataonetse katundu kunja amene yoyo boma lizimu fusa kuti akafika pa boda kaya ndi kusongwe kaya ndi kumwanza kaya ndi boda yake yakuti kaya ndi kudedza azinena kuti tatuoneseni imene amayitchula kuti electronic telegraphic amaiti telegraphic kope imene iyi cholinga amati TT kope cholinga chake nchonena kuti aonetse kuti US dollar imene unakagwirisa ntchito pokaona katundu ku John ku China ku Japan unaitenga kuti chifukwa amene ali ovomerezeka kuti apange deal mu foreign currency kapena mu US dollar amene wawa ndi okhawo amene atenga ndalama imene mmabanki ovomerezeka ndiye ukakhala kuti ndalama ija waitenga ku black market ndiye kuti iweyo katundu wako boma
limulanda komanso akulipirisa chani chindapusa ndipo anena kuti izizi azichita motere ayipanga link makompyuta aku MRA apanga link makompyuta amabanki komanso apanga link makompyuta aku Reserve Bank of Malawi cholinga ndi chakuti inu ngati bambo Tom mukapita kugula kaya ndi mabero anu mukapita kugula kaya ndi nsapato zanu kunja mukagula katundu wambiri akuti ayika threshold ayika mulingo umene wovomerezeka umene anthu akuyenera kupanga declare komanso ndikuonesa imene amayitchula kuti TT kope imene amapereka ndi aku bank ukamagula galimoto ku bank umapasa makwacha aku bank aja ndi amatembenuza makwacha aja ndikukulipirira kaya ku Japan ma US dollars ndi iwe amakupasa kope komanso iwe aja kope ichamakhala nayo ndi kope imene ija kapena kuti paper limene uzoonetsa imene ija imene uzoonetsa pa border kuti ine US dollar yanga ndaipeza ku bank ndipo umboni wake ndi kuti umenewo ndi akamati asana kupangire jute pa border paja ndi kuti MRA swallow system imeneyo ku Reserve Bank ilipo komanso ku banki kumene anakakulipirira ku banki konso chani ilipo so njira yoyamba ndi imene boma imene yakhazikitsa kuti ndalama zakunja zisichoke pa black market zibwerere mu system imene imatchedwa kuti authorized dealer banks kumene kuli mabureau komanso kumene kuli mabanki and other financial transactions institutions komanso njira yomaliza imene boma yakhazikitsa ndi kunena kuti aliyense kunja kuno kuli mabureau komanso kuli mabanki aliyense amene akupanga trade mu forex kapena kuti ndalama yakunja akuti sazikhala ndi license imene ili open ended license yoti kungokupatsa kuti basi wewe ukhoza kuchita nazo ndalama zakunja muli mosemo panopa akuti akhazikitsa lamulo lokuti aliyense amene adziloledwa kukhala ndi license yopanga deal mu forex kapena ndalama yakunja azikhala ndi license imene zikhala valid just for 1 year izikhala valid kwa chaka chingati chimodzi chaka chikangoti chatha ulendo pitani Reserve Bank Reserve Bank akakuunike nisoni mmene chito zanu mayendesera forex mapasa bwanji mutu maziyendesa motani cholinga athane ndi utambwali ndi ukambelembere komanso makatels ndi ugogodi oyipa umene wachitika pakati apa umene waubakisa US dollar izisowa njira imene ndi inaso imene boma lakazikitsa kuti athane ndi zimene ndipo as we speak mmene tikukamba pano ma license ose ama banki ama bureau akutha mu June momwemo ndekuti aliyense amene azipanga deal mu forex akuyenera kuti apiteso ku Reserve Bank of Malawi akampaseso chiphaso china choti azipangira ziti zimenezo so chawezi tukamba nkhani apa tumakambako za nyamata pa ziboliboli ena akugulitsa ndalama pa game kulilongwe komano pala ndalama zambiri zimene ine ndikudziwa zoti zikumatuluka electronically forex imene kumagulisidwa electronically ma victim amakhala kwambiri awawa sina ngamabwera nazo pansika poera koma pali ndalama zambiri zimene zimapezeka zoti anyamata kugulitsa electronically kusinthana ndithu ndalama kuli mavenda ochuluka a forex black market koma akumayigulitsa electronically ndalama imene nawonso ndo akumakayipeza kuma bank Frederick nkhani imeneyo amachula ina kamati hawala chichewa chimenecho chosayenda bwino komano amatanthauza kuti wina wake amakhala ngati agent iwe ndingopereka chitsanzo uli ni mbale wako ku America iweyo ufuna kuti umulipirire mbale wako ku America katene kuti uli ni mbale wako ku America afuna atumize ma US dollars ku Malawi ndiyeno zimene mudachite ndiza kuti ku America kuja kukhala agent ujanena kuti okay tadikira ndikaye musatumize ndalama iyi ku Malawi US dollar ineyo ku muziko kulikali makobidana mufuna mtumize 10,000 US dollars ku Malawi ndikupezerani munthu amene atapase abale anu equivalent ya 10,000 dollars komapo pasani mmachani makwacha zimene zimachitika ziti ndakambapo za remittances through the labor market channel achimwene dziko la Africa dziko in fact tsiku lina ninkapanga study what are called migration patterns ukakhala pansi kuona mene 1 minute yokha tifuna anthu apetsese when you study the African migration patterns kapena kuti mene anthu aku Africa amayendera kuchoka maiko mwawo within Africa and out of Africa uzaona kuti ma Nigerians ambiri aku Ghana ambiri ku Cameroon Nigerians ndi ma Ghanaians amapita kwambiri ku America when you take a look at the Senegalese the Congolese ma Cameroonians these are francophone these are
ma francophone countries amata magidwa colonize ma franco ndi maiko aku aji French amapita ku Belgium amapita ku France na so sabe so ma player ambiri aku Cameroon ma player ambiri aku Senegal ma player ambiri aku DRC amalowera kwambiri chakuti mtunda umene wa ku Belgium ku France ni maiko ena amene ali black ukayangana ma Nigerians ambiri ukayangana ma Ghanaians ambiri amalowera kwambiri ku America ndipeleke chitsanzo cha ku Malawi mukaona Malawi ambiri amalowera kwambiri ku South Africa. You understand? Amalowera kwambiri ku South Africa omone kunzimba kumangochi. So when you study the African migration patterns komanso chimozi ngati mena Malawi amaendera amaenda motere chimene ni mafuna kunena ndi chakuti ndrama za mpiri so zimene boma limadalira go to Nigeria you find about 20% ya GDP yao is constituted by labor market remittances through diaspora. Ndrama zao zambi akamabanga computer amati GNI gross national GNI is gross national international reserves GNIR something like that na kwa economic something like that akamabanga computers menes jazi uzaona kuti ama yangana nkhani ngati mene kodi abale athu amene ali mu diaspora amapanga contribute ndrama zingati so chimene wafuna kutanthauza nchoti nakuti mchitidwe omanena kuti munthu ali ku America afuna atumize kanga chepe kumudzi kenako munena kuti ayi usatumize abale anga kumuziko aliko ndikupezera munthu abange ndi wina somera wapangisa kuti US dollar kumuziko no isabapezeka chawezi tipiteka ku break ziko mwambiri omvera mukhale pompo fika tikutengerenso ni chigawo chachiwiri tikulandireni chigawo chachiwiri chaka ndi mverere chimene chimakhalanso chigawo chotsiriza program imeneyi chawezi nakufunsa funso limene limakhudzana ndi kale nthawi ya ngwazi tidaona kuti mavuto ngati awa samatchulidwako zona zikusiyana bwanji kale ndi lero acheya atangolowa I think pamene tinayamba kuona gwedegwede wakwacha kuti akwacha kuone kuti mphamvu yatani yatsika chikuchititsa ndi chani kuti zinthu zizifika level imene yafika mtsiku la lero ndiyankhe masanga nthawi khanga kuti kutamba mwachidule kwambiri tini nkhani naso kuti tikambe pa yofunika ndiyankhe motere ndizoona kale silinkadziwa zotolo mafuta pa filling station amasowa kale silinkamva zoti forex masowa ndimati kapena kuti magani moradalo ochepa abana kale kule akamuzu dziko lino lilali lankaka ndi uchi ndimakumbukira ine anthu akadwala kuchipatala munthu amaita kukana kuti ine akuti ayi tulukani mwachira akuti ayi sindipita wakomedwa chipatala amadi ankhuku kuchipatala amamwa nkaka kuchipatala kudali kumalokosa amafunda mablanket onunkhira kale kule akamuzu izizi mina ana amasiku anosama sakuzidziwa millennials ndi ma Gen Z izizi sakuzidziwa munthu kale wachira kuchipatala zipitani ku Queens kukamuzu Central ku Mzuzu Hospital zipitani amakoti ayi ndibakhala kayi konkuno mchilebo nobwino akudya akumwa nkaka akudya nkhuku beef ndi zina zabwino masitoko nthawi yangwazi ndimafuna nene kuti achimwene kale tu dziko la Malawi lidali makampani nkhani iyi ikundipasa chinthu chimodzi chimene bambo McDonald Mafuta Mwale achinena mu interview ina komanso akhala akunena kuti ngati njira imodzi imene tifuna kuchita ngati dziko kuti tithane ndi kusowa kwa ndalama yakwacha choyambirira ndiatsimikizira Malawi kuti mitima yawo idekhe palibepo tsiku limene tikukambirana otakambirana ololichitike kuti tigwetseso mphamvu yakwacha chifana tuso anali ndi nkhawa atikupangidwa chite 10,000 afuna agwetse kwa zimene ayankha bambo Mafuta Mwale akunena kuti sitigwetsaso mphamvu yakwacha chifukwa tachitapo kale zikuoneka kuti sizinatibudulire zango ayika Malawi ambiri mujani mavuto no devaluation is coming anytime soon akuti sichitika sagwetsaso ndalama yakwacha chifukwa chokuti imene ijai idali demand side economics yofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa ndalama yakwacha zikuoneka kuti the dividends haven't been paid kapena kuti palibe kusiyana kwina kulikonse mavuto akhala omwe aja pa Chingereza amati markets have the ability to have the inherent ability to restore equilibrium mukati mwaigwetsa lero lokwacha kuyika lese pa 3,000 muona kuti pa black market mawa ifika pa 7,000 so many amasinthanirana that equilibrium will still be restored because the market has got that particular inherent ability to do that imene sinditaligisa mene ukamba jawezi nimafuna ndikuuze kuti nkhani mene kundikumbutsa angwazi unachulaja imati kumbutsa kuti kale kunali makampani ena akachina MDC kunali Malawi Railways Limited
Limited, Yes. kunali china Air Malawi, kunali Inde Bank, Malawi Savings Press Bank, Agriculture. Press Agriculture. Admark Matika. Yes. Chimene ofuna chona kuti Admark ali mpaka kugula ndege yoyamba imene amakwera akamuzu idagula ndi Admark imene ikutsokomola siku la lero. Chimene wafuna kutanthauza nchonena kuti bambo mafuta mwali anena kuti kugwetsa ndrama yako acha si option, sizichitika, amalawi mtima udeke. Chifukwa chokuti mbali imeneyo ayesera siziteka demand side ya zonsezi. Kuti tikonze vuto ilili tiye tibwere ku supply side. Ku supply side akutanthauza jani? Akutanthauza kuti ndikumene kufunika kukhale production. Ndipamene produce digulitse kunja. Ndikumene mukubweresa inu nkhani ya makampani kale kudali Press Agriculture, kudali Minda imene mapanga, kudali Mulanje Canning Factory, kudali Admark imene mapanga imalimbikisa ulimi. Alima makhala ndi incentive nsika opezekeratu, nsika olipira bwino. Ndi alima amalimbikira olima fodya, alima nyemba, alima mbatata, alima mpendadzuwa, alima chani. So bambo mafuta mwali akuti tiye tilimbikitse limodzi ndi amabanki atithandize kupereka ngongole kwa alimi, ngongole kwa makampani, apange produce. Cholinga chakuti akapanga produce titumize katundu ambiri kunja kuti foreign exchange jaitani ibwere kuno kumalawi. Yankho langa ndali limene. So mukaona kuti makampani ambiri adaphedwa nthawi ya Muluzi, UDF, nthawi ya Bingu pang'ono, ndi zimene zativuta kwambiri. Ili boma lapano ndi limene linena kuti tiye tibwezeresenso makampani tiyambenso kupanga produce. Ndi chifukwa chake MDC ayibwezeresa pano Malawi Development Corporation, ayiwonjezera kumaperekoliwa kuti Malawi Development Corporation Holdings. Chifukwa chokuti idali ni ma subsidiaries pasipa amene apanga produce komanso empower ndi kuchita capacitate makampani ndi amalawi ambiri powapatsa thandizo kuti zinthu ziyenda dziko. Nkhani imene wachula ya mabungwe yanditengeranso mu nkhani yachiwiri imene tikukambirana mtsiku la lero. Timafuna tunikire nkhani ya Eskom. Zikumveka kuti Eskom yandira mamita 92,000 mothandizidwanso ndi banki yaikulu ja World Bank. Mamita amene wandoti athandizire kuyikaso magetsi nyumba za anthu osiyanasiyana amene alibe magetsi m'Malawi muno. Koma timafuna tunikire kuti Eskom muri uone kuti pambuyo papa inakomokeratu. Eko basi. Enchani chimachitika ku Eskom? Vuto lalikulu chimene limelira umoga khanga likabwera amotsopano. Kunena chilungamo nkhani ya Eskom kufika tsiku la lero tikuyikamba chifukwa chokuti ndi nkhani yabwino, chifukwa chokuti mavuto wa Malawi aona kuti apepuka. Inu ndi ine tikujambula pano program with certainty. Tikudziwa zokuti program magetsi wa sazima tili nawo pano pamene tikunena pano anthu nyumba zawo anthu kayapati akuonera program iyi komanso akumvera program iyi azika akuzoza magetsi satatu. Nkhani tikukamba pano achimwene zinthu zina sizimangochitika. Ine ndimakonda kubwerekera timauta zinthu zimene ndaphunzira. Ananenapo mukabwerera mabuku amene analemba bambo amati Newton Law of Physics, ndayiwala nga ndikumbukira. Pali lamulo lina la physics limene bambo Newton adanena kuti a body is in a uniform state of rest, and until an external force is exerted on it, it will remain static. Achimwene kapu iyi ikhala mene lilimu pokapo kawina wake ayikange. Mumbese ngati wina wake saikanga kapu ikhala ilipompo. Mutano zote zimasokera wina wake akanke Eskom kuti zizisi. Is in a uniform state of rest, and until an external force is exerted on it, it remains static. Nifakira focus ni kuti zinthu zinazi zikachitika musaone kuti zangochitika, zatengera wina wake kubwera kuti apange zinthu zozitani zichitike. It is an issue of cause and effect. Ndeni mafuna nene kuti tapita taganizani ku Eskom mene zimakhalira amalawi kuti tidazolowera ma blackout akazima 6 hours timachira kutchula nthawi yoyakira. Imagine now what says ku Eskom achimwene kudali tuma genset aijenko dziko lino kumayendera ma genset ngati kumayiro zoti sata adama zima nthawi achimwene dziko lino limayendera ma genset ngati chigayo. Achakwera adabwera nanena kuti deal ya Agreco ku Eskom doesn't make commercial sense. Ndikumbukira kuti wantumba adanena zimene zilimozi atatuma achilima tapita mukayendere ku Eskom mukamve kuti kodi deal ya Agreco ikuti bwanji. Atapita achilima umene kuja adakanena kuti deal ya Agreco doesn't make commercial sense. Anthu mukungoberapo ndalama magesi sakuyaka mzibana anthu akufa makampani akulephera kupanga business misonko sangalipire ama saluni ocherera makomo zinthu sizikuyenda. I deal ya Agreco
Greco achakwera daira kunena ite tipeza solution kapena kuti yankho lokhazikika ku Eskom magesi adayamba kuyaka adatesa a Greco deal kunali Power Market Limited chimodzimodzi Power Market Limited adayipanga ndi DPP mu 2018 cholinga chake amafuna azingoberako ndalama uwu ndi umboni chifukwa chokuti even leadership yonse yaku Power Market Limited inapangidwa create leadership yonse adali anthu achibani cha Democratic katundu wa Eskom osafunikira ndisomwe ndikunena zokuda kuti anailanda Eskom amaichula single buyer status kutanthauza kuti magesi onse amene atapangidwe mdziko muno ogula amene lokhanda Eskom a DPP mu nzeru zawo mu 2018 adakhazikitsa lamulo limene lidapanga create Genco ndi kupanga so create Power Market Limited kodi adabweresapo extra two companies Genco ndi Power Market Limited Eskom mukhala yachitatu magesi adasiya kuzima sadasiye vuto linaonjezereka ndimalize achakwera adabwera 2020 ndikupatsa 1 minute adanena kuti choyamba diru ya mageniseti ku Eskom ya Greco muikhansule azipita a Greco dziko lino silingamayendere mageniseti ngati ndife chigayo anyamuke a Greco azipita nkhani yachiwiri Power Market Limited imene idalanda license ya single buyer kuchoka ku Eskom company imene iso ipangidwe dissolve ite inyamuke idzipita mukudziwa zimene amayigwirisa ntchito Power Market Limited Power Market Limited imapanga negotiate madeals kugula ndi all the electricity producers kaya numapanga magesi kuchoka kukowo kaya kusola license yogula magesi amenachi adapasa a Power Market Limited kuilanda Eskom do you know what they were doing Power Market Limited imapanga negotiate madeals kugwirisa ntchito ma US dollars ndikumaicharge Eskom kumakhala ndi 70 billion 120 billion ndalama zoti ayilipire Power Market Limited apange zinthu zawo uku kuseriku makosa na DPP akutapa ndalama zija akutuluka nazo ine ndi mboni ndikuziwa anthu amene amapita kukapanga kafa ma stories kumene kuja munthu kungopita 1 hour 2 hours ku Power Market Limited akubwerako ndi 700,000 malai kwacha akuti allowance ndalama zache zimachokera kuti ndene mafuna ndinene kuti ndibwerere zinthu zinazi kuti magesi amba kuyenda magesi akuyenda izidukamba za mamita pa mamita 92,000 abwera mpaka na banki ya World Bank ikupanga fundi ndi 150 million US dollars under Malawi Electricity Access Project MEAP 92,000 meters zafika mziko muno apange connect antu ndipo akuti chawezi nthawi ndi antu apite asalipire kalikose paka lipanopa ali target yokuti by the end of June Eskom ipange connect magetsi nyumba zosachepera 180,000 izizi achimwene sizidangochitika zatengera wina wache kukankha kuti ziteke tilekezere pamenepo chawezi omvera timakuthokozani kwambiri kuti nthawi zonse mmakhala pamenepo nthawi ndimene yatichitira njiro kufikira tadzaona naso sabata lamawa munali ndi ine Frederick Tom komanso nzanga Chawezi Banda mwakoma nonse.